Tatangal daw kit iso ti birthday. So, naragsakmit ti pinagpuspusok ta. Kilkiligin naman ita. Sa dati special person nga nagyawat ka nagtiti flower. And then, ayan, may gift siya sa akin. So, first time ko lang makatanggap dito nga pinag-vlog ko kakabsat ta. Simula idi nga, birthday na kakabsat kit, hanggang makanaranasan di kastoy. So, tatta lang kakabsat. Ayan. Ang kagdanag ta first time ko mo lagi ti sabong ti amin. Thank you! Ayan, nakusangit ako. Thank you so much. I love you. Ay, naman. Ayun, happy birthday to me. Birthday girl. Happy birthday to you. Happy birthday. Thank you so much. Will you marry me? Yes. Ay, wintas nga yan. Bam na sing-sing. Ay, Ernest mo atakam. Like, ano ba, nagwindas na. Kismak na namin.